El artesano debe identificar en el mueble qué está defectuoso, qué está trabajando mal, qué está mal dentro del mueble. Sobre todo que estas cintas son las que están ejerciendo fuerza y presión sobre cada una de las uniones. Entonces en un mueble muchas veces encontramos esto, ¿verdad? Cinta eléctrica para las juntas. Entonces ha sido de pronto un problema, una eventualidad que se les ha presentado, y estas cintas pues hay que quitarlas. Eso es lo que realmente hacemos como artesanos. Estos son unos muebles muy bonitos y es parte estructural. Se debe aplicar un poco de AFIS, no en todas, pero sí en la mayoría, para que las cintas que ya tienen su tiempo vuelvan a recobrar el tema del reforzamiento y pues vuelvan a coger la dureza que tenían como al principio. Eso es lo que nosotros hacemos como artesanos. Lo mismo sucede cuando hay fallas, faltan piezas. Por ejemplo, aquí hay un faltante de una pieza que la tiene acá, esta misma pieza. Entonces hemos seleccionado, nosotros tenemos bambú que realmente de la mata seleccionamos el bambú que más se acerque al grosor de la pieza faltante, ¿sí? Entonces nosotros vemos que esta pieza viene acá, ¿sí? Entonces esta es la que vamos a cortar para poder instalar la pieza faltante de este bambú. Eso es lo que hacemos nosotros al restaurar muebles. Entonces miren, después de haber cortado ya la pieza de bambú, muy similar a la que está acá, entonces esta pieza viene acá, ¿sí? Y es la pieza faltante que nos hace falta para el mueble, la que viene acá con el tejido. Aquí le ofrecemos un tejido y aquí le ofrecemos otro tejido. Entonces el resultado de esto va a ser, que va a quedar uniforme, ¿sí? Tanto la pieza que faltaba como este que ya existe para nuestro mueble, y va con el tejido. Bien. Bueno, amigos, y en otros casos, por ejemplo como en este, el bambú está ausente en este recuadro. Entonces, ¿qué hacemos? Buscamos también la pieza que se asemeje al mismo grosor que tiene la pieza original, y buscamos que haya el mismo patrón. Aquí hay dos, hay un patrón de 2 y aquí obviamente pues irá un patrón de 2. Eso es lo que nosotros hacemos al restaurar muebles. Nos ha quedado las dos piezas, mire, tan bonitas. Estos van con un anclaje acá, una puntilla acá, y así nos ha quedado todo el conjunto. Así nos ha quedado el tema de la mesa, nos quedó muy bonita.